Nyob zoo yog phooj ywg na, tam sim peb coj peb phab ej no mus hu nkauj pem roob ces peb thaij nkauj na. Ntev ntev mus thaij ib zaug nkauj ua si. Nyob zoo na cov phooj ywg na, peb thaij nkauj na. Peb mus thaij nkauj peb tus tub hu nkauj tus kws no na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, no ces peb tab tom mus thaij ib lub roob, thaij ib txoj nkauj muaj lub npe tias Tub Nkeeg Tshaj na. Tub Nkeeg Tshaj no na. Tau lig na, tub nkeeg thiab tsis muaj nyiaj na. Tub nkeeg thiab sawv lig xwb no na, peb thaij txoj nkauj muaj lub npe ntawd na. Yog tsis os. Yog peb luag tag roj mas kuj nyuaj thiab na, tiam sis cas peb xav điện thoại tib los. Ncig roob na. Peb nce plas pem ntawm na, cov phooj ywg na. Peb nce lub hav pem mas yuav mus thaij rau saum lub roob nto plaws siab thiab qhov lub zos tuaj si coob tshaj saud tiam sis mas hnub no ces ho tsis muaj neeg tuaj lawm. Peb tuaj li, peb ho yog cov thawj thawj pab thiab. Kho dej los. Pom kwv kho dej no na phooj ywg na. Peb lub zos ntawm no lawv qhov hauv dej nyob no na. Sab kawg nkaus li. Peb tuaj nov qab yuav twb tsis tuaj noj si na, twb nqa nyiaj os. Muab tso rau lig lig nov qab lawm. Koj mus yuav, muab nyiaj koj yuav, mus poob nyiaj koj noj khoob. Nuj nplhaib zam hos. Peb tau nuj nplhaib zam mas peb ziav daim tau cuam thiab. Mus mas peb muaj ib tug tub mov vim thiab mas tus nqa lub mic ntawd na. Mas tus ntawd thiab, peb mas ua ib npaij ntau cuam thiab. Peb tsis muaj koob thaij, peb txom txom tooj thaij yog phooj ywg. Tsis tshua zoo lam na. Tab tsis tas li ntawd los xyov tes peb coj mus txiav zoo li cas li. Vam cas, vam raug kuv viv no. Hu, sab kawg nkaus li. Me ntsis zaum thib ob xwb hos. Peb txais xwb mog. Mus thaij nkauj txoj kev ua nkauj tsis yooj yim kiag li cov phooj ywg. Tsis tshuav rau tim ub, dej tshaj plaws li. Nto saud tseem mus sab rau saum no hab na. Tsam lawv tuaj txhaum xwb no lawv tsawm peb kawg li. Tuaj no ces nej hais li los ncig cov roob txhua ces. No ces nej ncaj qha saud ces nej los ncig roob sab no na. Sab tiag tiag. Hu luag yog thaij xwb. Sab tshaj plaws lawm. Nej tuaj tuaj li no mas hais li pom ntau lub roob, hais li tuaj tiv tuaj mas ntxo kuv seev mas nej tuaj tsis tau no. Tau ntxog lawm. Tab sis mas tseem nce ib. Zoo tiag tiag na cov phooj ywg na. Sab tshaj plaws li. Nyob zoo na, hnub no ces tsam kuv yuav tig mus thaij peb cov tib neeg tuaj thaij nkauj na. No peb yog tub hu nkauj, peb ib tug ob tug ob kwv tij na, ntawd ob kwv tij thiab. Ho tus tom no ces yog peb cov me nyuam na. Peb thaij saum tus ncej xoov no na. Tej toj roob hauv pes no zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Txoj kev no mus rau Mam Yeej na cov phooj ywg na. Hnub no kuv yuav rov qab tig kiag mus thaij rau peb cov, tsam peb mus xwb. Sab tshaj plaws. Tshav sab dhau li lawm. Mus thaij nkauj sab tiag tiag li cov phooj ywg. Nyob ntau na. Lub roob no thaij nkauj tshaj plaws. Peb thaij nkauj na. Sab kawg nkaus ces kuv thaij tsawg tsawg rau peb sawv daws xwb na. Ces kuv tau thaij nkauj saum lub roob no lawm. Nyob zoo na cov phooj ywg na.